Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 1 te leh 11 hk'a gaˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 1 te leh 11 hk'a gaˬ. Yeˍsuˆ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn. Oˇ htaˇ, neˇhaiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a hkanˍ tuˬ, Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ leh, chehˇ peuˬ-ehˍ awˬ meuꞈ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, beˬ shehˍ hpaˇ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'o, haˉ pui shiˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ hpehꞈ la tuˬ tawˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve, Chaw yaˇ lehˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ pa taw g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, neˇhaiˬ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ daꞈ kehˬ ve venˇ lo shiˍ k'ai leh, bon yehˬ lonˉ ve awˬ hk'oˆ meuˇ lo yawˇ htaꞈ teh taˍ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'o, pawˆ ce hk'a. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve, Nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ nawˬ awˬ pon yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve hkui sheh haˉ pui shiˍ htaꞈ maˇ g'a heuˆ tuˬ, yawˇ hui ve laꞈ sheh nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw teˇ kaˬ bvuhꞈ taˍ sheˍ ve lehˬ, Nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ neˇhaiˬ yawˇ htaꞈ mvuh jaˇ ve hk'aw teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ leh, mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ htaꞈ maw piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ hkui tcuhˉ teh leh oˉ k'oˍ pui laˇ ve k'o, chi hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Saˍtanˍ-oˬ, k'ai loˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a te ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ neˇhaiˬ yawˇ geh tawˆ k'ai leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ leh yawˇ ve bon hkawˇ, yaꞈ puiˉ ngaˇ taw teˇ taw teˇ geh awˬ heˆ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˇ taw teˇ taw lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ ha hpu lehˬ yawˇ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai leh, 40 nyi 40 haˉ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ tcuh ve yoˬ. Hkanˍ tcuh leh g'aˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˉ k'oˆ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4, ka nehˉ 1 leh 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, oˇ htaˇ neˇhaiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a hkanˍ tuˬ Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ mehˆ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, neˇhaiˬ, neˇhaiˬ k'oˆ ve a shu le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˇhaiˬ k'oˆ ve chi a shu le. Saˍtanˍ tehꞈ k'oˆ ve neˇhaiˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ neˇhaiˬ k'oˆ ve, Heˍbrehˇ hkawˇ k'o Saˍtanˍ k'oˆ ve, Heˍbrehˇ hkawˇ Saˍtanˍ k'oˆ ve yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ canˇ paˍ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui aꞈ eˍ daꞈ paˍ, ngaˬ hui aꞈ hkehˍ daꞈ paˍ. Eˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o Diabolos k'oˆ ve le, Diabolos k'oˆ ve. Neˇhaiˬ k'oˆ ve k'o Laˇ huˍ hkawˇ k'o neˇhaiˬ naˆ soˇ. Maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ heˆ k'oˆ paˍ. Chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve chaw aꞈ k'o, Eˍlaˍsaˆ hkawˇ lehˬ Diabolos k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chi neˇ yoˬ, neˇhaiˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw neˇhaiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ k'ai ve k'o, neˇhaiˬ k'oˆ ve chi canˇ paˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui neˇhaiˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ hkeh teˇ hkeh hkeh teˇ maˬ maˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ naˇ cawˬ kaˬ lo neˇhaiˬ k'oˆ ve chi oˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ la k'o, oˇ ve kaꞈ neˇhaiˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui neˇhaiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ naˇ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ lo loꞈ la htaˇ, Baˍlehˆ jawˇmawˇ chi awˬ Baˍlaˍ htaꞈ Baˍlaˍ paw hkuˇ htaꞈ shiˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hkeu tuˬ awˬ pon, hkeu tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Baˍlaˍ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ le. Baˍlaˍ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh k'ai toˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ leh piˉlaˬ ciˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tuˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo huˉ chehˇ ve yoˬ. Baˍlaˍ k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ tawˍ taˍ ve, tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, Baˍlaˍ te ve kanˉ tawˍ tuˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui Saˍtanˍ k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ chehˇ ve, 1 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ, 1 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo Daˍviˆ htaꞈ kaꞈ Saˍtanˍ hpehꞈ la ve htaꞈ kawˆ taˉ ve g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ poˍ lonˉ oˇ ve teˇ hpaˍ nyi ma zuhˆ leh k'oˆ ve, Chaw chi ve hpaˇ htaꞈ nawˬ yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ e peuˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ hui geh maꞈ bawˆ kuiˬ lo taˇ k'ai tcuh. Aˬ muiˬ maꞈ bawˆ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ la naˍ maˇ shiˍ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ la tuˬ, ngaˬ hui ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. Daˍviˆ chi Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon Saˍtanˍ k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ la ve htaꞈ kawˆ ve yoˬ k'oˆ ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui kawˆ ve. Chi ve htaꞈ kaꞈ Saˍtanˍ k'oˆ ve chi yehˇ ve k'o, Saˍtanˍ k'oˆ ve chi a shu kaꞈ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Daˍviˆ, Hpiˇliˇtiˆ chaw, Daˍviˆ chi Saˍtanˍ te laˇ k'o, ngaˬ hui a k'awꞈ ngaˬ hui ve canˇ paˍ k'awꞈ hpehꞈ la k'oˆ chehˇ ve naˉ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, ka naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ lehˬ, A shu teˇ g'aˇ nawˬ huiˉ maˬ geh dawˇ hk'aˇ lawˬ ve le. Nawˬ huiˉ maˬ ngaˬ htaꞈ te shoˍ shaꞈ laˇ gaˇ ve laˇ. Chi beuꞈ ngaˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ tehꞈ, Aˍbiˇshehˇ leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Yaˍbaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve Sheˍmiˆ meh ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve Yaˍbaˆ leh Aˍbiˇshehˇ maꞈ poˍ lonˉ awˬ viˉ nyi jehˬ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ k'oˆ ve, Maˇ g'a te, chi ve nawˬ hui nehˬ Saˍtanˍ yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ jawˇmawˇ te chehˇ ve, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ te chehˇ maˇ g'a te. Te k'oˆ ve nawˬ hui lehˬ Saˍtanˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, Sawˉlaꞈmonˍ 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 4, Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ gawˇ lehˬ uˉ peunˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ca bawˆ la tuˬ ve canˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui a, ngaˬ hui ve canˇ paˍ chi kaꞈ Saˍtanˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ le, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ chi yehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, Saˍtanˍ k'oˆ ve neˇ haiˬ chi awˬ puiˉ keu te laˬ tuˬ ve aꞈ kehˉ a shu yawˇ awˬ to kaꞈ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve chi shaˍ tiꞈ te tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve k'o, yawˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Saˍtanˍ yawˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le k'o, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh hpawnˬ laˬ ve awˬ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍtanˍ htawˇ yawˇ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ geh teˇ geh Saˍtanˍ kaꞈ chehˇ taˍ ve k'oˆ pa taw, Saˍtanˍ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ teˇ geh awˬ htaiˍ hk'a shuˍ shuˍ chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, yawˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, Saˍtanˍ-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma tiˉ te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo caw toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Saˍtanˍ yawˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le, miˬguiˬ hk'oˆ caw toˇ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ, chi hpaˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le, oˇ ve ma aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'oˆ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi leh g'aꞈ k'oˆ tuˬ ve, yawˇ a maˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'aꞈ te tuˬ ve, chi Saˍtanˍ ve kanˉ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a maˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ca g'aꞈ kaoˇ ve, ca g'aꞈ shoꞈ shaꞈ ve, nyi ma ca te pfuhˇ ve k'oˆ chaw, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ Saˍtanˍ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ Ka naˉ 4 maˬ 5 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Saˍtanˍ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ sho k'ai piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ chi beuꞈ yawˇ ve awˬ to htaꞈ naˬ tuˬ te piˇ ve k'o, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ hkeu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma yeˬ leh G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo k'ai leh nawˬ chi ve te piˇ-a ve tawˇ pa k'o Yawˇbaˆ yoˬ naˉ. Nawˬ Yawˇbaˆ paw sha tcuh piˇ ve, yawˇ maˇ naˬ tcuh sheˍ ve, nawˬ Yawˇbaˆ daꞈ ve teˇ te piˇ-a ve, Yawˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ daꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le, chi ve htaꞈ pa taw oˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ leh pa sheˍ leh G'uiˬsha geh caˇ k'awꞈ taˍ-e paˍ chi kaꞈ, Saˍtanˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw choˬ kaˬ lo ngaˬ hui neˇ haiˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ maˇ laˇ awˬ hkawˇ neˇ haiˬ k'oˆ ve yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, canˇ paˍ maˇ heˆ k'o, hehꞈ hkehˉ paˍ maˇ heˆ k'o, nawˬ htaꞈ eˍ daꞈ paˍ maˇ heˆ k'o, shu awˬ lawn ca k'oˆ paˍ, haiˬ ve neˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peuˬ kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, choˬ kaˬ lo beˬ ve lawˇ ve, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi Heˍlaˍsaˆ hkawˇ le Pirazeˇ, le Pirazeˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma le, aˬ htoꞈ ma hpawˇ hpehꞈ le k'o, to tap k'oˆ ve chaw nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve, haˉ te, haˉ te, haˉ vaˆ, haˉ vaˆ, haˉ k'ai, haˉ te, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e le. Testing, caˇ nyi ve naˉ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo bon maˍ tuˬ awˬ pon awˬ hkawˇ caˇ nyi ve, test te chehˇ ve, test te chehˇ ve, caˇ nyi ve, chaˍ nyi ve, hpehꞈ naˍ maˇ hpehꞈ naˍ lawˇ-a nyi ve, chi pa taw beˬ ve lawˇ ve, lawˇ nyi ve, G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Beˬ ve leh lawˇ ve chi awˬ ne maˇ Laˇ huˍ ve liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo teˇ geh ceh taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ Eˇvaꞈ geh laˬ leh G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hkunˉ awˬ k'aw ji ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ teˇ cehˬ lehˬ, htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ, caˇ kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve. Maˇ heˆ, oˇ ve lehˬ nawˬ caˇ k'o nawˬ hui mehˆ shiˍ hpaw la leh G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, Eˇvaꞈ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ chi htaꞈ nyi-a leh, a lo daꞈ jaˇ, caˇ gaˇ jaˇ, a lo G'uiˬsha hk'a shuˍ pehˇ hk'ehꞈ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ teˇ naˍ k'oˆ gaˇ ve, oˇ hk'e k'ai tuˬ awˬ pon Saˍtanˍ chi beˬ ve chi teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, luˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Saˍtanˍ neˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve chaw daꞈ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ leh, luˬ k'ai tuˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ. Yawˇ lehˬ teˇ chi teˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw hk'awˇ lehˬ hiˉ yuˬ tuˬ lu yuˬ tuˬ tiˉ pehˍ tuˬ laˬ ve, Saˍtanˍ lehˬ hiˉ yuˬ tuˬ lu yuˬ tuˬ tiˉ pehˍ tuˬ laˬ ve, luˬ-e tuˬ awˬ pon hk'a dawˇ leh hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ chaw Saˍtanˍ ve kanˉ hpehꞈ ve. Chaw G'uiˬsha lawˇ-a ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi oˇ hk'e maˇ heˆ law. G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ yuˬ leh ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve chaw, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve lehˬ, Aˍbraˍhanˍ mawˇ la-oˬ leh g'a ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ chi maˇ cawˬ-e piˇ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ mehˍ piˇ, Iˉcaˆ chi awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Mawˇriˆ hk'aw hk'oˆ lo suh piˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e suh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te ve maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ yawˇ hk'aˬ ma yonˍ ve le, yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ caˇ nyi ve, lawˇ-a nyi ve, oˇ hk'e teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw beˬ ve lawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui awˬ bon chi ve ngaˬ hui g'a keunˍ naˍ maˇ keunˍ naˍ G'uiˬsha teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve yoˬ. Maˇ keunˍ k'o maˇ piˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ awˬ pon te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ beˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ gu-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh tawˍ ve tsuhˇ ve te luˬ tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi pa taw, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lawˇ nyi ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, chi ve awˬ caˇ nyi ve luˬ-e tuˬ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ k'o, luˬ-e piˇ, maˇ hpehꞈ-e piˇ, chi hk'e dawˇ ve. Chi pa taw neˇ haiˬ ve kanˉ awˬ luˬ tuˬ te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ tuˬ dawˇ nyi leh te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, chi hpaˇ chi ma gu-a ve kanˉ maˇ hpehꞈ-e piˇ dawˇ nyi leh te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, oˇ ve htaꞈ Saˍtanˍ ve kanˉ, Saˍtanˍ ceh tiˉ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ beˬ ve lawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. K'o liꞈ mehˆ shehˆ mehˆ teˇ maˬ k'o, shehˆ mehˆ teˇ mehˆ k'o aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a hkanˍ tuˬ Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Chi hk'aw lo Awˬ ha hpu k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, oˇ ve teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ biˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ k'ai ve yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ tcuh lawˇ ci nyi leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ shi tehˬ shi na k'o, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo keu lawˇ-a nyi k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hehnˇ jaˇ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu chi shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te shiˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve bon kuiˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 12 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo bvuhꞈ laˇ ve awˬ lawn teˇ cawˬ haˉ Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo g'aꞈ peu ve yoˬ. Yawˇ heh puiˉ hk'aw lo 40 nyi chehˇ leh, Saˍtanˍ yawˇ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve yoˬ. Yawˇ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ geh chehˇ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ loˍ ve htaꞈ ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh a shu chehˇ a sheˍ le k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ a ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chiˇ baˬ ve mehˆ, Awˬ ha hpu a yawˇ geh maˇ chehˇ ve mehˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve hk'e le, oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ chehˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ taˍ ve ceˇ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ k'o, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Heh hpuiˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Vuiˬ haiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi ve shehˉ de hk'aw lo suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ maˇ cawˬ kuiˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ tawꞈ ma le, awˬ hkeh laiˉ hkeh hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon hpehꞈ ve le k'o, G'uiˬsha chi yawˇ gu taˍ ve anˇ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hawˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hawˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh ngaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a yaꞈ tuˬ, ngaˬ lehˬ to nuˇ to shaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh chehˇ kaꞈ, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a yaꞈ, maˇ g'a cheꞈ, maˇ g'a te luˬ. Htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai ve. Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo loꞈ e ve laˇ caˬ shiˉ maˇ cheꞈ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ cheꞈ ve le. Laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ maˇ cheꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu oˇ kaˬ lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve. Chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ heh puiˉ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, yawˇ tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a lehˬ chehˇ leh ga piˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 maˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 maˬ, ka naˉ 6 leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, heh hpuiˇ leh yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh gawˬ lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Laˇ teˇ hpaˍ leh aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh zuhꞈ taˍ tuˬ yoˬ. Nuˇ yehˇ leh laˇ caˬ shiˉ yehˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'aˆ caˇ chehˇ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ. Nuˇ leh yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ teˇ geh k'aˆ caˇ leh, yawˇ hui ve awˬ yehˇ teˇ hpaˍ htawˇ teˇ geh gawˬ lehˬ zuhꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ htawˇ nuˇ hk'a shuˍ chi g'awˇ htaꞈ tiˉ k'awꞈ caˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ jaˇ ve vuiˬ paˇ lo leˬ guiˇ chehˇ ve htawˇ, vuiˬ htawˆ tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve zeˇ oˬ hk'aw hk'oˆ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ htawˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw iˉ kaˆ biˇ chehˇ taˍ ve hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ piˇ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve le. Haiˬ ve awˬ ceuˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ geh chehˇ tuˬ k'oˆ ve chaw hk'awꞈ laˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve le. Caˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ, yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ, cheꞈ caˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ gaˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le. Yaꞈ sheh Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw nyi k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ loˍ ve htaꞈ ga piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ a ve pa taw, haiˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ te luˬ maˇ g'a ve hk'e le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te piˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh piˇ ve nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 6:17 awˬ hk'aw lo, Eˇliˇshehˇ lehˬ yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ, Suˇriˆ chaw hk'a biˇ ca ho cawˇ hoˆ la ve htaꞈ awˬ taꞈ pehˇ chi nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ngaˬ hui htaꞈ cawˇ hoˆ jawˇ law hk'aw e kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Eˇliˇshehˇ bon lawˬ leh awˬ taꞈ pehˇ chi mehˆ shiˍ hpaw la leh nyi htaˇ, G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ lonˉ aˬ miˍ iˉ mvuhˇ lawˬ lonˉ hk'a biˇ te leh cawˬ k'o taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ, Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Awˬ ha hpu k'oˆ ve teˇ mehˆ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ a ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu piˇ la htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Peuˬ k'o, ka naˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na g'a ve heh puiˉ hk'aw k'oˆ k'o, hteuꞈ lonˉ suhˆ tsuhꞈ lonˉ, oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e htaˇ ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw lo tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ k'o lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve heh puiˉ hk'aw k'oˆ ve chaw, oˇ hk'e le ve awˬ ti maˇ heˆ. Awˬ hkuiˉ awˉ lawˉ peu teˇ taw htaˇ ngaˬ cawˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve, Paˍleˍteˉnaˆ mvuhˇmiˬ ve, chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve miˬguiˬ awˬ ha nyi k'o, miˬguiˬ ve awˬ hoꞈ ha awˇ ceuˬ cawˬ ve, awˬ k'aw ji ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ miˬ tawˍ kuiˬ te leh mawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ yaꞈ e ve teˇ tawˍ, k'o hk'aw teˇ hpaˍ hk'aw pui teˇ hpaˍ haˉ pui haˉ hpawˇ le, shehˇ de haˉ pui de tiˉ cawˬ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hui cawˬ ve hk'e le ve teˇ taw peuˬ k'o, hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˇ g'uiˬ tawˆ ve tehꞈ k'oˆ ve chi, Yawˇdanˍ miˬ lawˬ hk'oꞈ pehˆ teˇ taw peuˬ k'o, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ, yaꞈ nyi k'o Jawˇdanˍ mvuhˇmiˬ coˇ paˉ haˉ pui hk'aw teˇ taw, awˬ hk'aˇ awˇ hk'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve lehˬ, haˉ pui haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'aw hk'oˆ lo hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ti lehˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ na hpawˇ lo cawˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Haˉ hpawˇ lonˉ cawˬ ve yoˬ. Haˉ pui hk'aw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi pa taw, haˉ pui hk'aw k'o suhˆ tsuhꞈ hk'a biˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Haˉ pui haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ, haˉ pui cuˇ cuˇ gawˇ gawˇ teˇ hpaˍ, hoꞈ shehˇ de hk'e le ve awˬ ti teˇ hpaˍ, goˇ choˆ jaˇ ve haw chiˆ jaˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve chi, haˉ pui hk'aw k'oˆ ve chaw chi htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ leh chehˇ peuˬ htaˇ, awˬ meuꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. 40 nyi 40 haˉ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e teˇ hpaˍ hpaˍ, 40 nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ teꞈ naˇ te ve ceˇ, 40 nyi caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve ceˇ, 40 nyi k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e yehˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ yehˇ le. Hk'a dehꞈ hk'a caˆ ehˍ yehˇ ve, teˇ nyi shehˆ awˇ ngaˇ hkawꞈ suhˉ k'awˇ 10, 20, 30, 40, 40 ve htaꞈ hk'a caˆ ehˍ yehˇ ve yaꞈ nyi awˬ co-e. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo mawˬ ve 40 nyi 40 haˉ k'oˆ ve chaw, 40 maˬ ve hk'a caˆ ehˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ maw chaweh, awˬ yanˇ hk'a cawˇ caweh maw ve, awˬ yanˇ hk'a cawˇ cawˇ maw jaˇ ve, awˬ nyi awˬ haˉ maˇ k'oˆ chehˇ ve mehˆ. Awˬ yanˇ hk'a cawˇ cawˇ maw jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ k'o, oˇ maw la awˬ le chi ve, oˇ laˇ k'o, 40 nyi 40 haˉ gaˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e te tawˇ pa haˉ yehˇ ve, tawˇ ve hkawˇ yehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ lonˉ te peuˬ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh 40 nyi 40 haˉ mvuhˇ yeˬ htaꞈ laˬ piˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ bawˬ teˇ hpaˍ tawˆ la leh, miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ, miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. 40 nyi 40 haˉ k'oˆ ve chi awˬ nyi g'aw ve k'oˆ meh, awˬ yanˇ maw chaweh ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ lehˬ 40 nyi 40 haˉ Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ G'uiˬsha geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ taˍ ve hk'e le. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ lehˬ caˇ tuˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 40 nyi k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, 40 nyi 40 haˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ yanˇ hk'a cawˇ caweh maw ve htaꞈ yehˇ ve tawˇ ve hkawˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍtanˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, heh puiˉ hk'aw k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, 40 nyi 40 haˉ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a peuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve awˬ lawn shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ leh chehˇ peuˬ htaˇ, awˬ meuꞈ la hteˇ oˇ htaˇ beˬ shehˍ hpaˇ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'o, haˉ pui shiˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ hpehꞈ la tuˬ tawˇ piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Chaw yaˇ lehˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ pa taw g'a teꞈ ve yoˬ. Caˇ tuˬ meuꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, haˉ pui shiˍ htaꞈ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yehˇ la ve g'a mawˬ ve. Oˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo cawˬ taˍ ve yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve, haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, liꞈ shehˇ de teˇ hpaˍ cawˬ ve, haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ, haˉ pui shiˍ g'euˆ leuˉ g'euˆ lehˬ, haˉ pui shiˍ awˬ diˬ awˬ diˬ oˇ teˇ hpaˍ cawˬ nyi-a k'o, yuˇ caˇ chehˇ ve paoˍ moˆ lehˬ, paoˍ moˆ diˬ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Paoˍ moˆ hk'e le yoˬ. Hto chi ve meh nyi-a k'o, caˇ g'a ngaw ngaw yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw caˇ tuˬ chi ve htaꞈ hkaoˍmonˇ hpehꞈ tuˬ te-a leh ngaˬ caˇ k'o ngaˬ awˬ meuꞈ ve chi na-e yoˬ tehꞈ dawˇ ve beˬ ve, neˇ haiˬ chi hk'e te beˬ ve naˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw neˇ haiˬ chi hk'e te beˬ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ sheh k'ai tuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ te k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ yuˬ gaˇ k'o, caˇ tuˬ caˍ piˇ-a. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw caˇ tuˬ caˍ piˇ-a k'o, Awˬ bon shiˍ puiˉ ve chaˇ tuˬ caˍ piˇ awˬ nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve, hpui nehˉ awˬ shehˆ nyi awˬ caˍ k'o nawˬ aꞈ maˇ leuˇ k'oˆ ve, chi pa chaw yaˇ lehˬ nawˬ caˇ tuˬ caˍ piˇ a k'oˆ leh nawˬ hk'aˇ suh yuˇ e laˬ ve yoˬ. Kanˉ maˇ te caˇ gaˇ ve hk'e le g'a caˇ k'o, oˇ hk'e dawˇ ve. K'o k'o Iˉsawˇ kaꞈ le, meuꞈ jaˇ laˇ-oˬ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ maˇ nawˇ e leh, meuꞈ jaˇ ve teˇ maˬ te leh, yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ pa caˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ sho k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ chaw kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ peuˬ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve le. Kanˇ paˆ chi hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve le. Ngaˬ awˬ pon ngaˬ yehˇ leh ngaˬ caˇ tuˬ ngaˬ te laˇ. Mehˆ k'o caˇ tuˬ chi htaꞈ cuˇ leh chaw htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve k'o, chaw ngaˬ hk'aˇ suh hk'a biˇ laˬ tuˬ awˬ pon anˇ tuˬ chi htaꞈ te tuˬ laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, bon hkawˇ na gaˇ ve chaw cawˬ ve, a naˍ na e gaˇ ve cawˬ ve, anˇ tuˬ te ve nyi gaˇ ve cawˬ ve, caˇ tuˬ caˍ laˇ ve a g'a caˇ gaˇ ve cawˬ ve, venˇbaˆ g'aꞈ taˍ gaˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve k'oˆ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le caˇ tuˬ caꞈ, ngaˇ hinˉ g'aˇ hkaoˍmonˇ g'aˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve caˍ piˇ jaw ve, chaw awˬ hinˉ g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ jaw ve, Liꞈ hpu hk'aw hk'a lehˬ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaw taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ caˍ piˇ a k'oˆ ve, caˇ tuˬ caˍ ve awˬ hk'aˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh, teˇ ceuˬ k'o chaw yaˇ caˇ tuˬ k'oˆ chaw htoꞈ ma le, အခြေခံလိုအပ်မှု, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ loˍ ve awˬ ceuˬ le, စားဝတ်နေရေး maˇ hkawˇ k'o le, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te g'a chehˇ tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve le, chaw yaˇ ve loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chaw yaˇ ve loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ te piˇ a k'o, yawˇ lehˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ chaw yaˇ, nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te htaˇ, chaw yaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga piˇ leh chaw yaˇ htaꞈ g'awˬ yuˬ ve teˇ ceuˬ te tehꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ beˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ a htoꞈ ma k'oˆ le. Chaw yaˇ lehˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le htaꞈ pa taw g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka nehˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˍnaˆ hkaoˍmonˇ caˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve. Ca lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw yaˇ ve အခြေခံလိုအပ်မှု k'oˆ ve, caˍ laˇ tawˆ laˇ mehˍ, feuˉ laˇ deh laˇ mehˍ, chehˇ kuiˬ te laˇ mehˍ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon maˇ beˬ oˇ ve, Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˬ hk'aˆ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lawˬ k'o, oˇ htaˇ neˇ haiˬ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ daꞈ kehˬ ve venˇ lo shiˍ k'ai leh bon yehˬ lonˉ awˬ hk'oˆ meuˇ lo yawˇ htaꞈ teh taˍ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'o, pawˆ chi hk'aˆ awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ nawˬ awˬ pon yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve hkui sheh haˉ pui shiˍ htaꞈ maˇ g'a heuˆ tuˬ, yawˇ hui ve laꞈ sheh nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw teˇ kaꞈ bvuhꞈ taˍ sheˍ ve lehˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a peˬ maˇ g'a lawˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ beˬ ve lawˇ ve chaw, daꞈ kehˬ ve venˇ k'oˆ chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aꞈ k'oˆ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo shiˍ k'ai leh, bon yehˬ lonˉ, Saˍlaꞈmonˍ ve bon yehˬ lonˉ ve koˇ caˇ hk'oˆ lo chehˇ leh, pawˆ ce piˇ a k'oˆ chaw hk'awꞈ pawˆ ce le k'o, bon yehˬ lonˉ ve awˬ hawˉ lawˬ hk'oꞈ hk'aw k'o, Keˍdronˍ, Keˍdronˍ lawˬ hk'oꞈ lonˉ cawˬ ve k'o, bon yehˬ lonˉ hk'oˆ te leh mawˇ Keˍdronˍ lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo nyi ce piˇ a k'o, oˉ k'oˍ muiˬ ve ce awˬ lawn k'o, lawˬ hk'oꞈ naˉ jaˇ ve pa taw, hk'e pa taw nawˬ lehˬ oˇ hk'oˆ lo taˆ leh mawˇ pawˆ ce leh anˇ tuˬ te piˇ a k'o lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ anˇ jaˇ k'o nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi awˬ neˇ haiˬ beˬ ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh beˬ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh beˬ ve le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te puiˉ ve maˇ mawˬ jaw ve anˇ tuˬ te maˍ piˇ a, anˇ tuˬ te piˇ a k'o, anˇ tuˬ oˇ ve a cuˇ leh nawˬ hk'aˇ suh hk'a biˇ laˬ leh nawˬ hkawˇ na tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi Saˍtanˍ chi aˬ htoꞈ ma taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca cuˇ beˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ chaw laiˉ g'aˇ tawˆ la taˉ peuˬ ve le. Tuˇ daꞈ mehˍ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, ngaˬ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haˉ nyi la Yawˇdanˍ g'uiˬ chi htaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ tuˬ te maˍ laˇ k'oˆ leh, chi hk'e te beˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˉ jaˇ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo laˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ tawˇ yaw ve ceh kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ chi paˆ ce tuˬ yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ ve beˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˉ jaw ve pa taw, chaw yaˇ chaw anˇ tuˬ aꞈ nyi gaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ chaw hui anˇ tuˬ aꞈ ca ve, Heˍlaˍsaˆ chaw k'o cuˇ yiˍ aꞈ ca ve k'oˆ ve, chaw htawˇ anˇ tuˬ aꞈ ca jaˇ ve Yuˇdaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ anˇ tuˬ te maˍ piˇ a k'oˆ leh ngaˬ htaꞈ yonˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ca gaˬ la htaˇ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ k'oˆ leh, Bon maˍ ve hkawꞈ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ cuˇ leh, neˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ chi ve maˇ haꞈ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Anˇ tuˬ te puiˉ ve ceˇ k'o, anˇ tuˬ ve aˉ oˇ aˉ jaˇ aˉ jaˇ aˉ jaˇ k'o, anˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh, a lo anˇ tuˬ chi G'uiˬsha te ve, shaˍ a lonˉ chi htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve, shaˍ laꞈ ma lonˉ chi htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve, G'uiˬsha yehˇ jaˇ ve aˉ jaˇ ve bon lawˬ piˇ-a k'o, chaw naˬ kaꞈ na-e ve k'oˆ chehˇ ve. Saˍtanˍ kaꞈ chi hk'e te ve, chi pa taw Yeˍsuˆ chi hk'e maˇ te, yaꞈ nyi te chehˇ ve teˇ hpaˍ chaw, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ k'o shaˍ a lonˉ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ k'awꞈ cawˬ la ve. Awˬ leh meuˇ shehˉ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve teˇ pawˆ neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ mvuh jaˇ ve hk'aw teˇ shiˍ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ leh, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ htaꞈ maw piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ hkui tcuhˉ teh leh oˉ k'oˍ pui laˇ ve k'o, chi hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Saˍtanˍ-oˬ, k'ai loꞈ awˬ lawn k'o, ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a te ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ neˇ haiˬ yawˇ geh tawˆ k'ai leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ htaꞈ caˍ piˇ tawˆ piˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ, miˬguiˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, miˬguiˬ ve kanˇ paˆ, miˬguiˬ ve hpu shi, chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh a piˇ a yuˬ te leh chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ neˇ haiˬ beˬ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga piˇ-a. Chaw yaˇ mawˬ gaˇ ve anˇ tuˬ htaꞈ te piˇ-a. Miˬguiˬ yaˇ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ-a leh te-a. Oˇ hk'e k'o, nawˬ hk'aˇ suh co hk'a biˇ laˬ leh nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve beˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ na le. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'a na ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ g'a te ve yoˬ k'oˆ leh, neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a ve pa taw, caˉ nyi lawˇ nyi ve beˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ g'a k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve aꞈ nyi leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ aꞈ cawˬ maˇ cawˬ le. Awˬ leh meuˇ shehˆ taw teˇ taw g'a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo nyi leh, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ leh, shaˍ tiꞈ te tuˬ ve teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te-a k'o, maˇ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ pehˇ laˇ ve, tawˍ laˇ ve, tsuhˇ laˇ ve, oˇ daꞈ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te-a k'o, maˇ daꞈ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ hkaˆ laˇ ve, maˇ hpehꞈ g'a tuˬ k'oˆ laˇ ve, maˇ hpehꞈ g'a taˍ tehꞈ k'oˆ ve, hpehꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ hk'a maˇ hpehꞈ g'a taˍ, chi hk'e le oˇ hk'e le k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍtanˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 hinˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ caw toˇ chehˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ-aˬ, zuhꞈ meuˇ maˇ jawˬ, zuhꞈ meuˇ maˇ k'a leh caw toˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ leh maˇ nawˇ k'o, neˇ haiˬ beˬ ve hk'aˇ suh paˇ k'ai tuˬ ve, ca taw neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve k'oˆ chi awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ loˍ ve chi awˬ htoꞈ ma k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heh puiˉ hk'aw lo k'ai ve aꞈ nyi leh, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ chi awˬ g'aꞈ yuˬ-a leh g'aꞈ bvuhꞈ-a leh k'o maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui g'a shiˍ leh bvuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ chi ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. K'o, heh puiˉ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ aˉ pui shiˍ hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ g'a hkanˍ chehˇ. Teˇ hkui teˇ o nyi o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ hk'oˆ k'o gaˬ, teˇ hkui teˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ g'a ve k'awꞈ mawˬ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ te k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ dawˬ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hkanˍ tcuh laˇ ve, baˆtiˆsaˬ awˬ hk'aw leh a shaꞈ taˇ leh laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh tuˬ ve pa taw, chi ve teˇ hk'aˇ maˇ heˆ ve awˬ hk'aˇ htoꞈ ma cawˬ le. Chaw yaˇ a htoꞈ ma loˍ le. Chaw yaˇ a htoꞈ ma ve a mawˬ gaˇ le. Chaw yaˇ a htoꞈ ma heuˆ gaˇ le. Oˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ te k'o, G'uiˬsha ve laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh laˇ ve teˇ maˬ ngaˬ maˇ te kaꞈ hpehꞈ heˉ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ shiˍ htaˇ lehˬ, yawˇ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui daꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve maˇ hpehꞈ tuˬ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve yoˬ. Hehˉ chi hk'e naˍ, hehˉ chi hk'e dawˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ pa taw, a htoꞈ ma ve a htoꞈ ma te tuˬ a yeˇ uiˍ laˇ-oˬ law le. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve chi ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ-oˬ k'o, a shu yawˇ awˬ pon dawˇ nyi ve, a shu yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ mawˬ gaˇ ve, a shu yawˇ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Ca taw Yeˍsuˆ chi hk'e te k'oˆ kuˬ-a ve yoˬ le. A shu yawˇ ve a loˍ baˬ taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui te gaˇ ve a loˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ te tcuh chehˇ k'o chi awˬ neˇ haiˬ kanˉ te chehˇ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na baˬ g'a-oˬ ve laˇ, maˇ baˬ g'a k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ Caw toˇ chehˇ ve pa taw, Yawˇbaˆ htaꞈ beˬ g'a tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve hk'e le caw toˇ chehˇ ve pa taw, neˇ haiˬ beˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui luˬ k'ai puiˉ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ, a shu yawˇ ve a loˍ hk'a lehꞈ baˬ leh, ngaˬ hui laꞈ ka taˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ awˬ pon chi ve teˇ maˬ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu beˆ maˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ vawˆ tiˍ taˍ puiˉ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ Liꞈ hpu shiˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leuˆ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, nawˬ mvuhˇ jaˇ kuiˬ hk'oˆ lo pawˆ ce nawˬ ve hkui sheh haˉ pui shehˍ maˇ dawˬ tuˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi taꞈ taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'o, chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ taˍ ve, G'uiˬsha ve, Saˍtanˍ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ a ve pa taw, chaw Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ, chaw chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpawˇ lo Saˍtanˍ lehˬ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ceh yuˬ leh k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ. Oˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ shiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le? Awˬ ha hpu hpaw maˍ laˇ ve, dawˇ pawˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui Saˍtanˍ htaꞈ maˇ g'a na. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo kaꞈ g'a mawˬ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ laˇ peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi na, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw g'a ce keu taˍ tuˬ ve, g'a tawˇ keu taˍ tuˬ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw ce keu tawˇ keu tuˬ loˍ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 1 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo nyi na, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ dawˇ nyi shawˍ nyi leh henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ tuˬ loˍ ve, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yuˬ leh tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui g'aꞈ te tuˬ loˍ ve, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve taˇ te, oˇ hk'e te ve k'o, te poˬ te leuˉ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ la piˇ-oˆ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Saˍtanˍ kaꞈ Liꞈ hpu shiˍ a ve pa taw, Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai k'oˆ ve chaw, nyi ma hk'aw ce keu tawˇ keu chehˇ ve, dawˇ nyi shawˍ nyi chehˇ ve, na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve, bon lawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu shiˍ a kaꞈ, neˇ haiˬ peˬ ve htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve nyi ma, nawˬ hui ve nyi ma chi hk'e hpfuhˆ k'ai tuˬ beˬ ve oˇ ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lo laˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na chehˇ ve chi ve htaꞈ hpfuhˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ la k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve leh lawˬ hkawˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te leh Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e bon lawˬ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ leh shawˉ taˍ-oˆ. Chi pa taw neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tuˬ ve maˍ laˇ ve chi ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ henˇ yuˬ dawˬ yuˬ tuˬ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˍ htaˇ ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu, Awˬ pa htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw hk'a peuˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve. Oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ ve yoˬ. A shu awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ leh g'a taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon piˇ laˇ ve a hkaw-anˬ naˉ, a hkoˆ-e yeˇ opportunity chi awˬ, yehˬ miˉ aꞈ teˇ pawehˇ teˇ htawˆ la ve ceˇ, maˇ hpaw piˇ k'o lehˬ k'oꞈ-e ve yoˬ, maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ hkui teˇ hkui laˬ ve ceˇ. Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ Pawˇtiˇhpaˍ ve awˬ miˇ ma lehˬ, teˇ hkui teˇ hkui teˇ nyi teˇ nyi beˬ piˇ ve hk'e le, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh laˬ chehˇ tuˬ ve. Chi pa taw beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ leh sheh k'ai laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a leh vawˆ chiˇ taˍ leh yeˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve law. Chi pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh tehˆ nyi tuˬ ve teˇ maˬ chi awˬ, beˬ ve lawˇ ve chi ngaˬ awˬ pon laˇ? Ngaˬ ceh tiˉ awˬ bon cawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ laˇ? Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ ceuˬ chi awˬ ngaˬ ceh tiˉ awˬ meh bvuhꞈ e tuˬ ve laˇ? Awˬ ceuˬ chi awˬ ngaˬ ceh tiˉ awˬ leh meuˇ k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a e tuˬ ve laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ neˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ tehꞈ shawˍ leh chiˇ baˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o chi ve lehˬ, neˇ haiˬ beˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'o, chi lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ hk'aw chehˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ.